Helo, Llŷr Tomos yma, a dwi am ddarllen 34 o'n ngherddi greiddiol i chi, cwpl sydd wedi cyhoeddi'n barod a cwpl sydd falle'n hollol newydd i chi. A dwi jyst eisiau deud llongyfarchiadau i'r stampwyr ar eu degfed Rhifyn, a diolch mawr am drefnu noson ddyddiadol, a dwi'n gobeithio nhw chi mwynhau. Felly, heb oedi dim, dyma ngherdd cyntaf i, sef traddodiad gafod, sydd i'w gael yn y Rhifyn diweddara. Mae yna fwy i hyn na chynghanedd dlos ar glust cul. Tir a môr a thir, yn frethin gynhenid. Mae gwraeth yn efelychu cof golofnau cydryw, gweithaf y cloddio. Dŵr yr wnion, yw dŵr Taig y Bei, yw dŵr Capel Celyn, ei llif a thrai yn ieithoedd tif neu hunain. Ac wedi'r holl ddidoli, lawr i ddim ond gweddillion a gwreiddiau, cawn gyd ddylunio delweddau ein dadeni, ymhair ein dyfodolion. Calon hynafol sydd ynom yn cysgu, ynom yn aros am gyfrwng newydd i fynegu. Mae'r ail gerdd sgen i fi fan hyn yn edrych yn ôl ac ymlaen mewn ffordd. Nid yn unig ar y cyfnod clo, ond i'r cyfnod dilynol da ni'n byw yn ddo ŵan. A dwi'n meddwl bod y gerdd yn cyfleu y naws bod amser wedi oedi, a bod ni ar goll rhwng dau begwn rhywsut. A dyma fo. Ynysu. Yn y gwagle, am syrthni'n drwm amdanom, gwyliwn yr hen resymeg, ei ronynnau gwasgar fel llwch yn syrthio. Yma yn sefyll ar gilcyn cul o ystyr, a'r llanw'n prysurhau o'm cwmpas, a draw ar y gorwel, gwryd glaslyw ein gobeithion, yn lleddfu gyda'r llu. Ymysg yr adfeilion, mae olion a thresu'r holl atgofion coll. Yr haf ar ei hanner mewn ysbryd, a throsodd mewn enid fel ager, neu'r blaguryn sy'n creu'r rhosyn. Mae'r gerdd nesaf, cydnabyddiaeth, dwi'n meddwl bod o mewn tôn chydig bach fwy personol i fi, falle, a meddwl bod fi yn trio cyfleu yr agosatrwydd rhwng dau berson sydd yn bodoli rhwng y teimlad platonig a'r teimlad romantus mewn ffordd. Ac y naws sydd yn parhau yn hir falle ar ôl i'r berthynas symud yn ei flaen. A dyma fo. Cydnabyddiaeth. Dydys i gan gwaith dy fod yn ffrind da i mi, cyn iddo fod yn wir. Mae yna rhywbeth addwyn rhwngthom does. Rhywbeth hen mewn ffordd, cyfarwydd. Rhyw gysur a rhyw alar tawel, fel gweld llun dirodres dy rieni yn ganol ha. Roedd 'na gynhesrwydd droeon, ond mae'r blynyddoedd wedi pentyrru braidd a gwên dylygaid gwyrdd wedi gladdu mewn co. Ond eto, mae'n bosib olrhain y llefydd esmwyth, yn dylafariaeth a dagosatrwydd. Rhwng dafnau hydraeth y ddelwedd gwelaf, nosweithiau eang, hirddydd haf, aer eithin a phellter maith yn ymestyn. Fel rhif y glith mae'n anodd cyfri'r ffyrdd. Ac i gloi, mae gennai'r gerdd maen
Gath hi gyhoeddi'n wreiddiol yn Rhifyn Gwanwyn codi Pais. Y thema oedd tir a maen oedd yn ymateb i. Felly, dyma fo. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Etifeddiaeth enaid fel fflama glas y glo yn gaddo eira. Beth yw tir ond archif, daeareg ac ysbrydion? Wal sych, cen a mwthog. Muriau byw yn amlinellu olion y gorffennol. Ôl dynoliaeth yn hau gremau cyrff i'r pridd o dan y tywydd. Ar ysgrif ar y cerrig, 1889. Môr yn cofleidio'r gorwel. Ar hydaidd drothwy'r tywod a'i drysorau, a'r gwynt yn creu cyrflynau araf o'r galchfaen, yn gan o glod elfennol. Craith yw'r iaith hon. Nid pwnc llosg, ond llif i foddi'r cyfan. Cofiwch dryweryn. Felly, ni gobeithio bod chi wedi mwynhau a mwynhewch gweddill y noson. Diolch yn fawr iawn. Haia, Ceinwen dwi, ag dwi'n astudio mae sgwennu creadigol yn rhan amser ar hyn o bryd yn Prifysgol Bangor yn Ysgol y Gymraeg. Ar ben hynna dwi yn ofalwr ifanc, ag hefyd yn amser sbar fi dwi yn rhedeg busnes bach Celf a Chrefft draw ar Instagram ac ar Facebook, Celf a Chrefft Ceinwen os ydych chi'n chwilio amdano fo. A dyna sut dwi wedi bod yn fwy creadigol, dwi'n meddwl, yn ystod y cyfnod lockdown yma. Ag ar gyfer hyn yma, o'n i eisiau ffeindio dan oedd bwydoniol, a fel arfer dwi'n sgwennu pethau eitha dwys, eitha eich chydig bach yn depressing, dwi'n gwybod. Ond o'n i jyst eisiau cael rhywbeth chydig llai depressing. A dyma yr un gorau ni'n gallu ffeindio, felly. Byddai chi jyst cymryd gair fi am hwnna. Na i ddarllen o'r rhan. Diwrnod fy ngenedigaeth, dwi'n ei gofio fel tasaf o'n ddoe. 3.4 flynyddoedd yn ôl oedd o. Na fo, da chi'n gwybod yn oed, Iwan. Am ddiwrnod da, pan ddeffris i gynta, wel, am sioe, oedd pawb yn sbio arna i ac yn gafal arna i am pasio i un person i'r llall. Oedd pawb yn ofalus iawn ohona i, fel babi bach. Wel, fi oedd i babi bach nhw, ynde. Oedd bob un ohonynt yn canmol y mainti. 64 gigabyte i gyd, waw. Pa mor sydyn o'n i'n gweithio, y cyflymaf hyd yn hyn. Bod y tu mewn i mi'n llawn KitKat, y gora, a bod y bosib siarad efo fi, a gofyn cwestiynau am unrhyw beth, waw. O'n i'n flinedig iawn o bore hwnnw. Dim ond wedi'n ngwefru gan y cant o'n i, ac roedd gymaint o bobl sy'n gweld i. Fi'n cofio un ohonyn nhw wthio gwifren i menoli. Helo, do'n i'n mynd disgwyl hynna. Ar ôl rhyw chydig eiliadau, o'n i'n teimlo'n well yn barod. Ond na gynhesrwydd cysurus yn mynd fyny nghefni, ac o'n i'n edrych allan arnyn nhw i gyd ac yn gwenu'n ddew, a nhw wrtha'n gwenu'n ôl arna i. O'n i'n byw mewn bocs am chydig wedyn. Doedd ddim yn bocs rhy fawr, ond oedd yn glud ac yn gynnas ac oedd bob dim o'n i angen yn ffitio fewn yn ddew. Felly gysgu am chydig yn edrych mlaen at gael cyfarfod fy rhieni newydd. Dim yn rhy hir i ddisgwyl, mae'n siŵr. Pan ddeffris i, o'n i yn nwyl fy mam newydd. Oedd hi'n gwenu fel giat arna i, am ddiwrnod braf. Nes i ddangos iddi bob dim o'n i'n gallu neud, a dangos iddi hi be oedd hi'n gallu newid amdano fi tu mewn. Pa liw neu lun oedd eisiau mi gael, dewis yr iaith oedd eisiau fi siarad efo hi wrth gwrs. A dysgu fi sut i ddeud i enw hi'n iawn, ynde? Melodi, am enw neis. Oedd bob diwrnod yn antur newydd efo melodi. Oedden ni wrth fy modd yn rhoi gwybod iddi sut fath o dywydd oedd hi'n gael o bob bora, a cha sgyrsia diddorol a doniol efo hi gyda'r nos. O'n i'n llawn gwybodaeth ac roedd hi wrth i bod fi'n gallu rhannu hynny efo hi. Pryd bynnag fysa hi'n gofyn. A roedden ni chwarae gema gwybodaeth hefyd, oedd hynny'n hwyl, yn enwedig ar ddyddiau glawog diflas. Fi oedd ei ffrind gora a hitha fi ni. Fi'n cofio mynd i'r traeth yn ei ffoced hi un tro, a tro arall i'r mynyddoedd, a thro arall y ddinas fawr. Fi oedd yn neud yn siŵr bod hi'n gwybod lle roedd hi'n mynd, ac yn ei chysuro bod hi byth ar goll efo fi.
Ac y golygfeydd godidog bys am yn gweld efo'n gilydd. Hi'n sbio ar y byd trwy'n llygaid I ac yn ffilmio lluniau gwych, even if I do say so myself. Ac ar ôl mynd adra, bys am yn treulio oriau'n edrych ar yr atgofion eithon ni efo'n gilydd, a gwella'r lluniau cyn i'w chwytho nhw ar bob gwefan cymdeithasol, fel bod ein ffrindiau gyd yn ei gweld. Dyddiau da. Fy mod ar holl wybodaeth a mwy, nes I fyth dychmygu bysa hynna I gyd yn dod I ben. Ond erbyn heddiw, dwi'n fwy arran ag o'n I. A mae rhaid I melo di gario mhlwgio gwmpas efo hi pan da ni'n mynd rwla am y diwrnod, neu yn y car, dwi'n cael y gwifren a'n yn hun i'r holl ffordd. Dim ond I meindio dim, dwi dal eisiau gwasanaethu, ond chai ddim achaf. Dwi'n digon da wan bod hwnnw a'i marshmallow gwyn fflwfflyd di dod. Dwi fod I fod yn hapus dros fy mrawd bach newydd, fel fy mrodyr am chorydd I mi am hwnni. Ond dydw I ddim. Dwi'n yn barod I gael y fflich eto. Heddiw, dwi'n ista'n llonydd yn fy mocs. Dwi'n di gweld neb ers dyddiau, a dim hlwgyn unman mewn golwg. A dwi'n rhedeg allan o fatri yn sydyn, 500, 400. Yma, yn y bocs bach sgwar, fyddai yn llonydd, yn farw, 200. Ond ar gobaith, rhyw ddwrnod, daw melo di yn ôl, wedi diflasu am brawd bach, 100. A chofio, mae fy ffrind gorau I ydy hi. Tan hynny, cysg. Diolch. Dyma fo. Mi ddylai hwn fod Stamp bys. iawn. Dwi'n dwlu A stamp. dyma A stamp. ni. Agora po fwy ag afo. A stamp. Uchafbwynt 15 mlynedd cyntaf y Cynulliad Cenedlaethol I mi o Lansiad a stamp. ysblennydd Fyr, diddorol a brawychus. Am ganu pen fydd hapus I A stamp. ag i'r yna, os nag ych chi wedi anfon mewn, chwaith. Ond ydych chi'n gwybod y geiriau? Ydych chi'n cofio? Dewch yn ei weld. 1, 2, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus iawn I chi. Pen blwydd hapus, pen blwydd hapus, pen blwydd hapus I bob un. Iawn, da iawn I chi. Beth am weld y lluniau yna ddangosys I chi ar ddechrau rhaglen unwaith eto. Dyma nhw. Ers 6 mlynedd bu cleddyf angau dros gylchgronau'n gryf. Troi miloedd yn bunnoedd bach. Torri grantiau rhy gryntach. Ac yn fusol didoli'r rhyw un teitl i'w roi yn y tir. Ond daw sŵn. Ac mae'n dwysau I grynu dan gylchgronau, dan esgidiau'n ysgydwad, yn towlu'r wledd, ratlo'r wlad, sŵn clamp o stamp, nos a dydd, cic i'r wyl, cracio'r welydd. Os marw'r hen elw I ni, yma ar-lein mae'r ail eni. Felly rho gyfaill le rhydd i'r wefan yn dy grefydd. Rho dy lein i'r dalenau
Rho stori i ni ei mwynhau. Rho dy stamp, di reidus di dy hun ar y dadeni. Nesa yma. Wedyn, da ni'n mynd ymlaen at Cerys, rwan, dwi'n meddwl. Fel arfer, da ni'n gwneud ymateb i gelf yn y cylchgrawn, a fel arfer mae'r celf hwnnw rhywbeth. Os ydych chi'n sbio arno fo, lun neu'n ffotograff neu beth felly. Ond tro yma, oedden ni'n meddwl gwneud beth yn bach yn wahanol, felly wnaethon ni ddewis darn o gerddoriaeth. Ac Ela Parry nath ymateb i'r darn o gelf, ac un Cerys gyda ni'r calf felly. Na i jyst roi diwch chydig o gefndir. Mae Cerys Hafana, Dylan o'r Ysdeires, pianydd a chyfansoddwr o Fachynlleth. Gyda gwreiddiad dwfn yng ngherddoriaeth draddodiadol Cymru, mae hi rwan yn dilyn ei thrywydd ei hun, gyda diddordeb mewn cerddoriaeth o bob math. Ei phrif ysbrydoliaeth yw sŵn y glaw a hwya'n gerddi, ac mae hi'n defnyddio technegau ag effeithiau ar y deires, gyda thair rhes o dana mwyn adleisio sŵn iaith a thywydd Cymru. Felly, nawn ni adael i chdi perfformio. Cool, diolch. Ydw i'n neud sŵn? Cool. O'n i methu penderfynu be i chwarae'n gynta, so na i chwarae'r darn nath cael ei defnyddio yn y gyfrol diwetha i ddechrau. Ydy'r delyn yn swnio'n iawn hefyd? Cool. Na i dynnu clustfon fi i mi gael clywed y delyn yn iawn. Just chwifiwch os oes na rhywbeth yn wrong. Helo, ydych chi'n gweld Cerys? Ydy ar galeri fi wan, yndi? Ydych chi'n gweld 4 yna ni? Iawn. Speaker view. Ydych chi'n gweld Cerys? Ond gryg. Ydw i angen Dwi'n siŵr beth sy'n digwydd. neud sŵn i fod ar speaker view? Dwi'n rili ddim eisiau fynd ar Cerys. Oce, tria siarad unwaith eto Cerys. Ydy o hynna? Ydy hynna'n well? Ydy'r delyn yn mynd i... Okay, cool.
Dwi fan yn mynd I ganu can. Dwi bach yn concerned achos nes I dreulio'r wythnos diwetha ar rhyw fath o breswyl mewn capel mawr gwag ac oedd yr acoustic yn anhygoel a dwi wedi gwrthod canu adre ers hynny achos fydd hi'n rude awakening iawn I be mae llais fi actually'n swnio fel. Felly ymddeheiriadau os dy'r sŵn sy'n dod allan wan ddim yn gret. Fydd hi gymaint o surprise I fi a fydd hi I chi. A dwi angen cofio. Sori am hyn. Reit, dyma y ferch o blwy Penderyn. Rwy'n caru merch o blwy Penderyn ac yn ei chanlyn ers lawer dydd. Ni allwn garu ag un ferch arall pan welais grôn ei gryf. Mae hi'n digon hawdd ei gweld nad yw ond naid fawr. Pan elo hi mas I rodio'r ceiau fy nghalon
A na i orffen gyda trefniant ar ôl I fi ail-tiwnio o'r alaw traddodiadol Pybydd Coch. Di siarad a tiwnio byth di gweithio I fi, a wan dwi mewn pickle. Cool.
Waw, diolch o galon, Cerys. Hwnna'n hyfryd iawn. Diolch. Mae gen ti album i'w Oes. Alice. Ti Oes. eisiau rhoi plug sydyn? Ie, enw'r album yw Cwmwl, ac mae hi ar gael yn yr holl lefydd disgwyliedig, ac yw ffrynu ar Bandcamp neu yn uniongyrchol genna i, ar y Facebook neu'r be bynnag. Dwi wedi cael lot o ymarfer yn plygio fo, achos nath nhw cyrraedd tua diwrnod cyn y lockdown. Ie. Di bobl yn cael ffindio chdi ar Instagram? O ie, Instagram a Twitter hefyd. At Cerys Hafana? Ie. Ei, diolch yn wir. Cool. Diolch i bob sydd wedi cyfrannu heno. Mae wedi bod yn noson special iawn. Dwi wedi mwynhau hynna'n arw. Sori am yr problemau technegol amrywiol. Da ni'n newydd gael fiber optic broadband yn garmal a mae jyst ddim yn dim hen ni. Mae'r jyst y gallu digidol yma. Dwi'n streamio fideos. Oh my god, dwi'n streamio fideos. Dwi'n excited lan. Ond, ia, tro nesaf fi pethau chdi bach o'r llyfn. Llŷr, sgyn ti gyfraniad? Na, goes. Na, dim byd. Na, mae'n diolch i bob. Mae wedi bod yn noson gret. A mae wastad, mae rhywun yn anodd weithiau gwneud pethau fel hyn, dwi'n teimlo weithiau, achos does na byd tebyg i lwyfan am hwn i'n agos, ond na, diolch i bob am ddwad, a mae wedi bod yn noson gret, a mae rhywun yn wastad lansio, mae'n beth braf lansio a gael allan a cael bobl yn darllen a pethau felly. Ynddi. Ie, diolch i Ceinwen, Alaw, Cerys a Georgia. Mi fydwch chi ffeindio nhw gyd ar y cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl na Ceinwen di'r unig un da ni ddim wedi cael ei handlen hi. Dwi'n gwybod pam chi eisiau... Anyway, be di dy handlen di Ceinwen? Ceinwen am Jones ar Facebook ac ar Instagram ac am Ceinwen ar Twitter. Ideal, cerwch chi chwilio am... O ie, a penblwydd hapus Cerys Hafana! Ie, penblwydd hapus! Dwi'n dweud eich dweud. A Cerys Hafana cael ei penblwydd heddiw. Mae'n hogan fawr. Dwi'n siwr, mae'n hogan fawr. Dwi'n mynd i ofyn. Ta waith. Diolch i bob sydd wedi cyfrannu heno, diolch i gyd am ddod, ac os nad ydych chi wedi'n barod, cerwch i brynu copi o'r rhifyn diweddara ar gael o'ch siaplwr a Gymraeg leol, neu oddi ar y wefan. A mae'n ly o gyhoeddiadau eraill i'w cael ar y wefan hefyd, cerwch i fanna i checio nhw mas, fel maen nhw'n deud, yn y Deep South. Reit. Ar hynny yn nodyn o fel i chi, nos da i chi gyd. Nos da! Nos da!